wathi wabona ubaba Masango, wabona uMhekula, futhi kwabafike belapha bekuphazamisa ngendlela ufocus eqotho ayizukusaphi lo ayizukusaphi ngoba iza kususa suvuma sukuliba thula mabena alo mazwi ndiyabonga abangekayiboni le nto basazoyibona nditsho kwaba besizwe sikababa Masango beze kule ndawo bezokufuna ukuphila bazakufumana ngoNtathu Masango nangomama amen thula mabena amen ngalo mazwi nam andiyirhalela ukwenza made inyama yona ikhathele ngenxa yemisebenzi emininzi nesekhaya ndiyacela ngalo mhla we-24 nange-25 ubaba Masango aphakamisa iflegi yakhe kwelo lizwe lasedwesa ngoba akho nto sibhetele ngayo akho nanto sinayo koko sithemba abaprofiti thula mabhena sicela lo msebenzi basiphe nabantu abazawubaya apho abavulelile abasuka kwindawo ngendawo uze bathi xa befike kuloo ndawo leyo kungabikho siphazamiso nomsebenzi uqhubeke kakuhle ngoba besibobantu ngoba ezinto zenzeka sengekho nabazali nasendindodwa nasekhaya andisenayo mntu onondixhasa athi umntaka mama thula mabena amen oba ndikhalaza uba banomama bayazi nabakuthi bayazi ukuba le nto mhlawumbi ndingayithwala